Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Watene wa Mũsee, memba wa Mbitũ. Nyie nĩ memba, ndinamba ĩtha nĩ mwana kamati. Lakini kĩla kwoka maũndũ ma dharura kana maũndũ ma vata, nĩtwĩtawa ta kĩĩ kĩũkie mũthenya wa ũmũnthĩ. Na nĩasya ĩla ngũneenea vaa, nĩneena nĩũngamĩte mũũndanĩ wa Mbitũ, ũla twakwatĩw'e na ĩthe maitũ. Na nĩasya vaa thĩna ũla twĩ naw'o vaa mũno nĩ wa andũ aa malikĩte kĩthekanĩ kĩĩ, ndyĩsĩ nĩtũmĩa ndeto meo ya Kĩkamba, lakini squatters malika kĩthekanĩ kĩĩ na maka ũkyananga na ũkĩka ũla ũndũ ũtaĩlĩte kũlingana, kũleana na ũla ũndũ members sikwenda ũkwĩthĩa andũ asu angĩ moka nĩmekũthokoa members. Na andũ asu nĩmethĩĩte ti memba, ti ngwatasi ila sya kawaita, nĩ ngwatasi ila syĩ maovisinĩ, maovisinĩ ma kaunti, angĩ kuma national government, na ũkwĩthĩa vu nĩtũkũthũkũmĩka ũla ũndũ ũtaĩlĩte. Na mbele ĩngĩ, vaa nĩtwĩthaa na ng'ombe, na twĩtha na nyamũ sya kĩthekanĩ. Na yu nyamũ isu, ũla ũndũ twonaa faita nũndũ wa nyamũ isu, andũ asu mookie maka kũsyũaa na kwiya, na ũkwĩthĩa nĩmekũthoosya mbya syasyo, maetha no ngĩ maithoosya. Kwoou ithyĩ vaa nĩtwĩthĩĩtwe na asara. Na yu twauma vu, ngwatasi isu imwe na ayumbĩ maelie yaitũ Kĩtui, na makosa andũ angĩ makekĩa. Na athuri ala maitũ me Kĩtui amwe nĩmekwĩtha meũmina Mbitũ, na kwĩtha nĩmekũsukuma members kwĩthĩa sikũka ũla ũndũ kwaĩlĩte. Kwoou vau ngũneena vyũ, silikalĩ ya kaunti ya Malombe nĩtwamĩnee kũndũ o kũmwe, lakini yasyoka yakaũkĩlĩĩlya mũkũni. Na thĩna ũũ twĩ naw'o nĩ kĩla twavatana katĩ ka AGM ta ĩla tũnaĩ nayo taliki 4 mwei wa 10 mwaka ũla twaisye andũ moke wĩthĩe nĩmambĩĩa kũthũkũmana na kĩtheka, na mekũka wĩthĩe nĩmongela shares, na masyoka ĩngĩ moke tũmonie kũndũ wĩthĩe no maendeea namo o kwĩka o maũndũ wĩthĩe society nĩyona faida. Kwoou nyie nĩngũkũlya ndongoi sitũ sya Kitui County na national government matate ũndũ vatonyeka masave Mbitũ, nũndũ ithyĩ members tũikwenda kaũ wa squatters. Na mũndũ ũla ũkũvena na kĩtheka nĩ ũmĩasya ũla ũkũvena, nũndũ mũndũ ũũ eũkitĩa kĩndũ kyake, nake mũndũ ũũ nĩ mũalifu. Kwoou nĩtũwaĩtwe ng'ombe mbingĩ, nyamũ sya ithekanĩ, kwananga kĩtheka, na ũkwĩthĩa members nĩtũkwĩa tũtemeanĩe. Na twakaya valũa ila tũandĩkĩte kĩla vandũ kwa national government, county government, mahali popote, tũyonaa tũũkwata usaidizi. Kwoou nĩngũkũlya ndongoi sya Kitui syalũle mothyũ moo, syone vaita ũla ũtonya kũnenganwe nĩ Mbitũ katika Kitui County na kwa national level. Vau nĩasya nĩvikaa vau, na nĩ mũvea. Sir Paul Malombe, nĩ memba wa Mbitũ, namba 708, na namba yakwa ti ya mĩtũkĩ, nĩ ya tene. Na nĩnĩthĩĩtwe vaa kwa Mbitũ kwa ĩvinda yasa. Ve nĩtwookie ta Mbitũ, kaunti yeethĩa nĩkwenda kwosa kĩtheka na ũkola. Lakini ĩla yeethĩiwe ĩkyosa na ũkola ta members twamanya, na twalalamĩka, kĩndũ kyu nĩkyatũngĩwe ngavana, na ngavana atavya Kĩmanga, nũndũ nĩwe wendaa kũng'ea, me na Rose Mũtukũ. Amea moke vala me members nesa, nĩ maneenany'a members syĩtĩkĩle. Na nĩmatwasyokie tweetwa, na twooka twakomana Kĩmanga na Rose Mũtukũ. Na twakomana amo matũelesya ũndũ ngavana ũkwenda. Na tweetĩkĩla ta members, nũndũ ngavana nĩwe mũnene waitũ Kitui County. Tweetĩkĩla mose kĩtheka kya eka 1,500. Na ĩla tweetĩkĩlie mose kĩtheka kya 1,500, ĩla maendie, maakaa kĩndũ kĩ vaa kĩkwĩtwa Kaif. Ona yu tũtesĩ nĩ manyũmba mathei mevu. Nĩtwĩsĩ nesa kana national government yendaa eka 100. Na andũ asu maasya meenda 1,500. Ambapo ithyĩ ta members twĩ na makũlyo, eka ii 1,400 moosie syake. Na kĩndũ kĩu vala makĩte, ona kyakĩtwe katika within eka 5, ona ti eka 10, moosie kyake. Kĩla tũkwenda tũmanye nĩ, twamanenge kĩtheka vaya, ve kĩla twaandĩkanie namo MOU ĩtina wa kũsukumana mũno. Na syĩndũ ila tweew'anie matwĩke ta members vaa Mbitũ, vai kĩmwe, na oyu vathela myaka 3 me na kĩtheka kitũ twaandĩkanie MOU. Na kĩla kĩendee kĩthekanĩ oyu na minister ũsu ũkwĩtwa Kĩmanga, nĩ yĩla tũnakomanie ta members vaa Mbitũ AGM, na tweew'ana nũndũ ĩtũthĩnĩtw'e ĩ squatters, silikalĩ nĩkũlea ũsyumya. Tweew'ana tũlisĩwe kĩtheka nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasũĩa squatters. Na twasya kĩla mũndũ aĩle ũkwata kwambĩĩa eka 5, alisĩwe eka 5 kwa mwaka, wĩthĩe nĩwethĩa akĩnenge Mbitũ 15,000 kwa mwaka, eka 5. Na yu kĩndũ kyu kyonthe nĩkyo Kĩmanga ũkĩleana nakyo, nĩkwĩthĩa Kĩmanga nĩwe mwene toll station ĩla ĩ vaya. Kĩmanga nĩwe wĩsĩ ũthoosya wa weighbridge. Kĩmanga nĩwe wĩsĩ ũvoo wa ũla bishop umĩte Masakũ, ũtonyete mbwa o vaya, amũtea eka 500. Nĩenda ũkũlya atĩĩ, Ngavana Malombe, etha nde nthĩnĩ wa kĩndũ kĩĩ, mũndũ ũla wĩna ĩthangũ kĩthekanĩ kũlingana na mĩao, nĩwe waĩle ũneenea kĩtheka kana nũla ũtaĩle? Nĩtũnenganĩte petition mbingĩ kwoo, kwa ngavana, kwa Kĩmanga, kwa county commissioner. Matumĩsye mĩkola ĩsu ĩlikĩte vaa kwa nzĩa itaĩle kwasya kĩtheka nĩ kyoo. Na nĩmaemie ũ respond. Tũneekie kyu nũndũ nĩmaleile kũtumĩsya andũ ala motũvena kĩtheka. Na yu ĩla tũneekie kyu nũndũ Kĩmanga nĩwe mũusĩka wa kwenda ũvalany'a Mbitũ, aete nzĩa ya kwasya, ya kũtwĩta conmen. Ithyĩ tũyĩ conmen. Na twĩasya mũndũ w'onthe ũla ũkwenda kĩtheka Kĩtui na Kenya, oke vaa Mbitũ, aĩsĩle kwa cooperative, oke ũtongoinĩ wa Mbitũ, aumye mbesa, alisĩwe kĩtheka, athũkũme. Kĩmanga nĩwe conman. Nĩkwĩthĩa ndyĩsĩ nĩ kyaũ kũkũlya Mbitũ, squatter syĩ vaa itũthĩnĩtye, twamanengie petition matũtetheesye syume. Na ndolũngana na squatter, aatĩĩe Mbitũ. Nĩtũkwenda tũsũngĩwe Kĩmanga akũlasya Mbitũ kyaũ. Na nithyĩ twĩ na valũa. Valũa ĩla ĩna squatters vaa nĩtũkwenda amĩete, naitũ tũete yaitũ. Tũmanye yo yĩla ũkũtwĩa, ũkũtwĩa vai kĩndũ twaĩle kwĩka vaa, na twĩ mĩkola. Etwĩta mĩkola nĩkĩ? Tũmanyane nake ũla mĩkola nũũ. Na nĩtũũkũlya national government ĩlikĩĩle kĩndũ kĩĩ nũndũ Kĩmanga nũkũsalambatĩsya andũ ma Kĩtui. Na tũkyasya atĩĩ, Kĩmanga nũndũ nũkwenda kwĩtya kĩvĩla. Nĩtwĩsĩ nesa system yatũmĩiwe navu ĩtina ĩũlũ wa ila itheka ingĩ syoosiwe. Ya mũndũ aiakua andũ kũndũ, oka maandĩkĩthye kula kũũ, na mo itheka isu ingĩ syanenganwe kwa nzĩa itaĩle na syathi. Yu kĩĩ ithyĩ ta memba kitũ, lease yaitũ ĩkathela 2064. Nithyĩ twĩvo, makyendaa na matekwenda, unless matũmine. Nĩasya atĩĩ, Kĩmanga nũndũ nũkwenda kĩvĩla, nĩtwĩsĩ nesa nĩwĩw'anĩte na andũ ma Lower Yatta, kana ũtongoi wa Lower Yatta. Andũ ala me ngalĩko ya Ngũũ Kanyonyo mekũnĩaa mũmbunge ũla wĩ kula. Isu nĩ ndeto twĩsĩ. Na nĩmanakwatĩanĩie Kĩmanga ose andũ asu mose kũũ Kĩtui West, nĩ kenda mekaa kũnĩkula kũndũ kũngĩ Lower Yatta, mavalũkye ũla wĩku. Kĩmanga ose andũ aa me ngalĩko ya Kanyonyo, nĩ kenda moke mose kula kũũ, mamũkũnĩe kula nĩ kenda alike kĩvĩlanĩ. Na kĩla ũmathĩte nĩ kĩtheka, nĩkyo kĩtumi ũkũtũkita. Nĩkĩ ũkũlea ũthũkũma ovisinĩ kĩla ũnengetwe? Nĩkĩ ũkũthanamangya ta andũ ma Mbitũ? Na noke atũsũngĩe nesa nũndũ nĩwe wĩ katika Minister of Land. Tolo nĩ yaũ? Nĩtwĩsĩ nĩ yake. Ũla watewe imbridge nũũ? Nĩtwĩsĩ nowe, nĩ mũusĩka. Nĩtwĩsĩ matinga ma county, nĩtũnamonie makĩma vaa. Ĩtinga ĩkyumaalũka yĩthi, yĩthĩaa yasainĩtwe. Twonw'e ĩ, matinga asu maĩmaa vaa nũndũ twĩ na visa syamo simũnĩ, twĩ nasyo. Makĩma vaa. Twonw'e ĩtinga yu yasainĩtwe kũka kũĩma vu nũũ? Nũndũ kwa vu nũndũ nĩtweewie nĩ deputy, mũndũ ũla syaĩmaa nĩ wa deputy governor. Ĩndĩ nĩtũũkũlya serikali ya county na national government, Malombe ethĩa ti we ũya ũmina Mbitũ through Kĩmanga, tafadhali kwa ndaĩa. Kany'a Kĩmanga waku aumane na members sya Mbitũ mpaka 2064. Nĩw'o makethĩa maĩle ũtũkũlya lease yenyu yathelile, yu Kĩmanga alike kĩthekanĩ tũikamũkũlya. Lakini for now, naeke kwenda kũtũvena kĩtheka kana kũtũng'eea, tũmũsyaĩĩsye. Nũndũ myako ĩĩ yĩ vaa yonthe nzĩanĩ, Kĩmanga nĩ mũusĩka. Sawa. Na ngĩneena ũu ena nĩnĩwie, nyie nĩneena ta mũndũ. Nĩnĩndĩĩiwe. Nzyokela. Kwa majina naitwa Nicholas Kakundi. Mimi ndiye manager wa Raji ya Mbitu Yatta Raji Cooperative Society. Nataka kusema ya kwamba asubuhi ya leo nikiwa kwa kazi, nimepata wageni wengi sana ambao ni members wa Cooperative Mbitu Yatta Societies, wakija kujua ya kwamba kulingana na vile walisema siku ya AGM, kuna resolutions walimake siku ya AGM ya kwamba wanataka kuendelea because Mbitu imekuwa imelaliwa sana na mambo mengi sana, lakini walikuja wakapata suluhisho ya kutaka kupatia members some land for farming and other ranching and other agribusiness activities ambao wanataka kufanya hapa kwa Raji ya Mbitu Yatta Raji Cooperative Society. Wamefika, wameniuliza maswali mingi sana kuhusiana na yale wamesikia kwa mitandao kutoka kwa waziri wa lands, ya kwamba vile zile mambo aliongelelea siku ya AGM ambayo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10 huu mwaka, ya kwamba wanataka kuendeleza society. Wameona reports kupitia kwa media nyingi sana za Kikamba na zingine mpaka hata kwa mitandao, ya kwamba hawafai kufanya hivyo na hawafai kuendelea na zile mambo walifanya. Wanataka kujua serikali ya county imefanya juhudi gani kutoa wale squatters wako hapa kwa msitu ambao wamefanya maovu mengi sana kwa Mbitu, kuua watu, kuvamia wafanyikazi. Tumevamiwa mara nyingi sana tukiwa hapa kwa ofisi. Kuna watu wengi pia wamejenga manyumba mingi sana hapo katika Raji yetu. Wengine hata wamepanda bangi hapa. Tumearifiwa kwamba ama tumepata reports ya kwamba wamesimamiwa ama wamepewa nguvu sana na kupewa pesa ya kufanya hizo mambo na watu wa serikali kuu na wa serikali ya county government. Tunataka kujua, walikuwa wanataka kujua ni juhudi gani wamefanya ili kuhusiana na hizo mambo. Kuna watu wamejenga manyumba, hata ng'ombe zetu hakuna mahali za kukula. Wakati wa drought zinakufa sana kwa sababu kule kuna nyasi, wao squatters wamefungia, na watu wetu wakienda huko, hawezi enda kulisha kama hawana askari. Sisi kama Mbitu Yatta Raji Cooperative Society tumeingia gharama nyingi sana kufuatia hizo mambo. Tumeandika barua, petitions, tumepeleka kwa governor, kwa waziri wa land, kwa security committee ya county, na hakuna kitu imefanyika. Saa hizi members wameanza juhudi zao za kutaka kufufua society kupitia kupeana shamba kidogo kwa members ili wajiinue na kutafutia ng'ombe zile ziko hapa chakula. Serikali imeanza, ama serikali ya county kupitia kwa waziri wa lands, Bwana Kimanga, wameanza kupinga hiyo kitu. Mpaka beaconing hatuwezi fanya kwa msitu yetu. Wameanza kupinga hiyo maneno, ndio maana wamefika hata kutaka kujua hiyo maneno yote. Kati yao tunamsifu sana Permanent Secretary wa Ministry ya Livestock, Bwana Jonathan Mweke. Amefanya juhudi sana kutaka kutuinua. Ametuletea mpaka feedlot hapa kwa Mbitu Yatta Raji Cooperative Society. Amejenga shule pia ya kiukulima ama ya wanyama, kufunza watu mambo ya wanyama hapa tu around, hapa karibu na Mbitu Yatta Raji Cooperative Society. Ile mambo amefanya ni kutaka kutuinua, lakini serikali ya county kupitia kwa waziri wa lands imeanza kuleta hiyo maneno yote chini. Tunataka kujua usaidizi yetu itatoka wapi, na hao members wameamua ya kwamba, vile wameniambia, ni kwamba mwezi ujao wa Disemba wanataka kuita ile inaitwa special general meeting. Kwanza wajue serikali ilifanya nini kupitia kwa ile mkataba waliandikiana wa kupeana hii CAIP ama industrial park. Wanataka kujua imefanya nini. Kuna mambo mingi sana ilisema itawafanyia, na hao members wamesema wamefuatilia sana, wakapata kujua ya kwamba serikali ilikuwa inataka tu, inatosheka tu na 100 acre ama ekari 100 ya kufanya zile mambo yanataka. Wakawa wanataka kujua hizo zingine 1400 watapeleka wapi, na wakasema wataita mkutano ile inaitwa special general meeting mwezi ujao wa Disemba, wapeane, wakatae hiyo mkataba na wapee serikali ya county na national government zile ekari 100 ambazo zinawatosha, hizo zingine waendelee na kulisha ama kufanyia zile mambo.